Rwa the one and only Mheshimiwa unyuma kuga deputy president tiga tutaiguire ukuga president ibida ya Kenya. Amen. President ya Kenya. Martha Karua, good morning. Morning. Karibu sana. Bana wenzako kwa studio. Karibu sana. Tutige gwetereire muno. Ni wega. No niungia mera no ajiga dark room we. Ndagika ciga nona. Ako he phobia. Ona nikumireria ndomireria gwenda aku guthie. Ni wehia witu. Ndugakimba kikune tuma. Ni tuma kwa ni wehia witu. Na tondu ni njui mu Kristiano twahoya uturekere. Ni wetereirwo na njira nene muno na ni njui rugano rwaku no anga rwanandikwo gatheti ni tutigwe rugano rwaku na ni undu wa maundu maria makoretwo kuo nikio umuthi tuguteka muno tondu muthenya wa umuthi he mundu ukuigwa o kaundu aigue aya ona Martha Karua anagerera maundu ta macio anathukwo ni muturire anathoma hiya tari iratu manararira ndiuwe rugano rwake koguo ni tugukorwo tukigana nake rugano rwake muthenya wa umuthi na wigue wi karibu sana guku gwa Kameme Kayu ka muingi na tukwanjiriria na maritwa maku na twikwire karibu sana. Okay, maritwa wa mbere reke nyamukire gukaribithua na ndimwire ni wega muno ni kunjita. Karibu. Na ndikikethie ari othe mathikiririe muthenya wa umuthi. We maga muthikiriria na mwirori wa Miaki na Membe TV kwiraga hana ho mucie wigue wi muici njitagwo muro wa Kimani njorua ya kothi thikuni netuku nirakiri ya kumakania muno kana na ya gukenania muno ni ya kihusite Martha Karua I am ready himself ndo magitigirwo na ciuria nyingi muno otoregi guthomera ange makiuga ati harvesting face ina kaukari kama mama angu tondu agikoragwo ekiria mukari o heno gaetwo jano kaga atiriri I sleep better knowing I voted as me because of Martha Karua shakita maria makiri igoro heno gaetwo haha Sonia kaga atiriri she's great lady I will never regret voting for her Judy kaga atiriri I wish Martha Usa CJ born reader my sister hena Elisha Wagala kaga atiriri our own I already from Kirinyaga Kimunye I don't regret voting for you and agema ikeneta muno ni kumana na njorua ya kothi Kameme TV hihi ono waku ni riku kumana na video ino comment hau thino twike wa gushare o hamwe na gusubscribe Miaki na Membe TV.